One, two, three. One, two, three. One, two, three. Sige! Atras! 5 by 7 open and 6 by 12 open. 6 by 12 size open type with two center table and 5 by 7 open with center table. Hoy, babae lahat yan. Asa tayo? Kambio, kambio.